Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Gözleri üzerinde perde olan ve karar vermiş olan, biz inanmayacağız diye karar vermiş olanlar, onlar Allah-u Teala'nın yardımını da göremezler ve onun alametlerini, mucizelerini de göremezler. Ve peygamberlerini inkar edenlerin yolu daima bu olmuştur. Onların davranışı daima böyle olmuştur. Onlar alametleri ve mucizeleri görünce de derler ki bize bir mucize göster derler. Onlar aşırı oluşundan dolayı onların kalplerini Allah-u Teala kapatır. Sonra onlar doğruluğu asla bulamadılar. Ve bazı durumlarda bazen peygamberlerin yardımı için Yüce Rabbimiz onları ibret haline getirir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalifleri ki görmelerine rağmen kendi inatlarından dolayı hiçbir alameti mucizeyi göremiyorlardı yahut gözlerini çeviriyorlardı ve daha sonra öyle aimmatul küfür, kafirlerin liderleri daha sonra ibret alameti haline geldiler, ibret oldular. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Hazretleri kendi yardımı için Yüce Allah-u Teala'nın birçok alametini gösterdi ve dedi ki bunlar tamamlanmıştır dedi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in alametlerinden de bahsetti. Şöyle buyurdu, böyle gaybi haber verdi ve bunlar tamamlandı dedi. Ancak bu dini liderler kendileri dahi inanmadılar ve insanları dahi saptırdılar ve şimdiye kadar saptırmaya devam ediyorlar. Bu alametlerinden bahsederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselam cemaatin doğruluğu için değişik zamanlarda değişik alametlerden bahsetti. Beyan ettiği alametleri beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dini bir alamet olarak beyan etmiştir. Onlardan birkaç tanesini bahsetmiştir. Onlar Mehdi için kusuf ve husuf yani ay ve güneş tutulmaları. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki
bu alamet tamamlanmayıncaya kadar Mevleviler, mollalar लोग जो थे ağlayarak वो रो रो कर bu hadisi okuyorlardı. इस हदीस को पढ़ा करते थे. Bu alamet जब tamamlanınca निशान पूरा हुआ bir defa değil, iki defa tamamlandı. बल्कि दो मरतबा Hem bu ülkede Hindistan'da इस मुल्क में यानी ve हिंदुस्तान ikinci में sefer Amerika'da दूसरी मरतबा अमेरिका में. tamamlandı. तो यही लोग İşte o zaman bu alameti isteyenler अपनी kendi sözlerinden caydılar. से फिर गए. Geri döndüler. Alameti inkar edemediler. से इनकार नहीं कर सकते. Çünkü o belli olmuştu. वो Ancak जाहिर हो गया था. लेकिन inat araya girdi. और जिद आड़े आ गई. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki आप अलैहिस्सलाम benim फरमाते bir हैं dostum beyan etti. कि मेरे एक दोस्त ने बयान Bu किया alamet tamamlanınca निशान bir molla, तो एक Gulam मौलवी Murtaza adlı bir molla गुलाम नाम ने ay tutulması zamanında kendi कानों पर हाथ मारकर यानी बड़े रंज और गम का इजहार करते हुए ayaklarını vurarak dedi ki şimdi insanlar saptılar. आप अलैहिस्सलाम Mesih Maud फरमाते हैं Aleyhisselam diyor ki siz bakın o Allah-u Teala'dan daha fazla mı dünyanın hayırhahı idi, dünyayı daha fazla mı seven birisi miydi? इसी तरह Aynı şekilde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımı için taun ve bası alameti dahi vardır. Nehirlerin akacağı dahi beyan edilmiştir. Su kanalları, yeni şehirler kurulacak, dağlar yarılacak, निशान भी हैं. kitapların neşri gibi alametleri dahi vardır. Yeni binekler vardır. Kısacası birçok alamet vardır ki Mesih Maud Aleyhisselam ondan जो bahsetmiştir. आपने बयान फरमाए हैं. Ki onların haberi hem Kur'an-ı Kerim'de vardır करीम में भी है. hem de Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi वसल्लम ने ondan onun haberini vermişti. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. बयान फरमाते हैं Beyan ederek diyor ki बयान फरमाते हुए insanlar कि लोग alametler ve Allah-u निशानात Teala'nın और yardımını अल्लाह ताला की göreceklerine तायीदात को देखने के Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a itiraz ederler. इतराज Öyle küçük küçük boş itirazlar ki कि अजीब boş itiraz ederler. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam कि हज़रत मसीह मौद alamet ने üzerine alamet gösterdiği, mucize üzerine mucize gösterdiği bazı kimseler geldiler ki dedi ki bunun sarı yamuktur. Bu nasıl Mesih'e mevud olabilir? Bu gibi itirazlar. Kendisi mucize üzerine mucize आपने gösterdi. मोइज़ा दिखाया. हज़रत मुस्लिम मौद फरमाते हैं कि आपने मोइज़े पर मोइज़ा Ancak दिखाया. öyle insanlar dahi geldiler ki onlar dediler ki जिन्होंने bu कहा kaf ये तो doğru काफ सही तौर पर söyleyemez. Bu nasıl Mesih'e mevud ये कहाँ से olabilir? मसीह मौद हो सकते हैं. Mesih Maud Aleyhisselam ayet üzerine ayet gösterdi. Öyle insanlar geldiler ki onlar dediler जिन्होंने कहा bu karı için mücevher yaptırmıştır. Bu da badem yağını kullanıyor. Biz buna nasıl inanabiliriz? İtirazları böyleydi. Sonra diyor ki फिर आप फरमाते Allah-u हैं Teala'nın alametlerine gözlerinizi kapatmayınız. अपने Birçok insan फरमाया कि कई लोग Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek derlerdi ki हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के पास bir alamet gösterin. कोई निशान Kendisi दिखाएं. derdi ki तो आप फरमाते हैं daha eski alametlerden bir istifade ettiniz mi? Ki daha da istiyorsunuz. कि और चाहते हो. Daha önce binlerce alametten bir fayda istifade etmediniz. उसने कोई फायदा नहीं O उठाया. zaman başka birisinden nasıl किसी और istifade से किस तरह edersiniz? उठाओगे? Böyle insanlar daima mahrum giderler. Onların kısmetleri budur. ये महरूम Şansları böyledir. Öyle kuvvetli bir एक alamet ऐसा जबरदस्त निशान ki her gün tamamlanıyor. जो हर रोज पूरा Onun होता है. hakkında beyan ederek इसके बारे में बयान vaat फरमाते edilen Mesih Aleyhisselam diyor मसीह ki मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं Berahin Ahmedi adlı eserimde Yüce Allah-u Teala bana bir dua öğrettiydi. मुझे एक दुआ सिखा Yani ilham olarak diyor ki यानी बतौर इल्हाम Rabbi la tazarni ferdan ve anta khairul varisin. फर्दों व अंत खैरुल Yani वारिसीन. beni tek başıma bırakma. मुझे अकेला मत Bir cemaat hazırla. और एक जमात Bunun बना. tercümesini böyle yaptı bizzat kendisi. Sonra diyor ki başka yerde şöyle buyurdu. फरमाते हैं कि दूसरी Yatika min kulle faccen amik. जाति का मिन कुल्ले फज्जिन Her taraftan हर तरफ से sana तेरे लिए para वो zar ve malzeme gelecek misafirler için gerekli olan Allah-u Teala kendisi onu temin edecek. खुद मुहैया करेगा Ve bir yoldan और एक राह से ve her bir yoldan और हर एक राह से तेरे पास sana gelecekler. और वो एक Onlar राह से her तेरे yoldan पास sana आएंगे. gelecekler. हर एक राह से तेरे पास Sonra आएंगे. dedi ki
और फिर Ya tuna फरमाया, min kulle facce amik. "यातूना मिन कुल्ले फज्जिन अमीक।" Onlar her Her yoldan ek misafirler rah और sana hर तरफ से gelecekler. तेरे Her पास taraftan मेहमान आएंगे। gelecekler misafirler sana. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Habib 26 Fırmaya, senedeki bu कि 26 gaybi साल पहले की haberdir. पेश गोई है, जब आपने ये Bahsettiği जिक्र zaman किया, ये हवाला जब तक ve şimdiye kadar bu और çok जो büyük अब तक şanlı बड़ी bir शान से şekilde पूरी हो रही है। tamamlanmaktadır. Ve bu cemaatin O ye ilerlemesinin cemaat ki gaybi peşgoyi. haberidir. Biz görüyoruz ki bu हम gaybi देखते हैं कि ये haberi पेशगोई şimdiye kadar çok büyük आज bir तक şanlı bir şekilde बड़ी शान से पूरी हो tamamlanmaktadır. रही है। Kendi cemaatinin आपकी dinin जमात her का gün ilerlemesi, हर रोज बढ़ना mali fedakarlığında mali ilerlemeleri kurbanın çok loğuga büyük bir बढ़ना delildir. एक Mesih Maud दलील है Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun आपकी ve bir büyük सदाकत bir की और निशान alamettir. है। लेकिन Ancak सही gözü नजर आता है ये, açık इसकी olan आंख भी ना bunu हो, görebilir, körler bunu उनको göremezler. नजर नहीं आता। Hazreti Müslim Mevud हज़रत radıyallahu मुस्लिम anh, रज़ियल्लाहु अन्हु Hazreti ने Mesih Maud Aleyhisselatü हज़रत Vesselam'ın मसीह अलैहिस्सलाम के bazı ilhamları ile bazı alakalı ilhamat olarak havaले से onlarda Ahmediye cemaatinin Gulve üstünlüğü Ehmediyet ve के cemaatin जमात के ilerlemeleriyle बारे में बयान ilgilidir. किए हैं। Ben bunlardan bahsediyorum. पेश करता हूँ आपके अपने Kendisiyle alakalı olarak diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi अलैहिस्सलाम को ona dahi Allah-u Teala mütevatir olarak dedi ki मुतवातर बताया Ahmediye cemaatine dahi जमात अहमदिया को भी वैसी büyük fedakarlıkta bulunacaklar. Nasıl ki eski peygamberlerin cemaatleri yaptıysa. करनी पड़ी। Bir seferinde rüya gördü Mesih Maud Aleyhisselam. आपने रोया में देखा, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने एक रोया Ben में देखा Nizamuddin'in evine कि मैं girdim. निजामुद्दीन के घर में दाखिल हुआ। Nizamuddin'in anlamı निजामुद्दीन dinin के nizamıdır दिन demektir. का निजाम। Ve bu rüyanın anlamı şudur ki इस रोया का मतलब ये है sonunda Ahmediye cemaati bir gün अहमदिया जमात din nizamı haline gelecek निजाम दीन बन जाएगी, ve dünyanın bütün diğer nizamlara üstün çıkacak inşallah Teala. गालिब आ जाएगी Ancak इंशाअल्लाह। bu üstünlük nasıl olacak? ये गलबा किस तरह Bunun hakkında rüyada Mesih Maud इसके Aleyhisselam मुतालिक diyor रोया ki में आप biz फरमाते हैं bu eve कि हम इस घर में कुछ हसनी तरीके से पर दाखिल होंगे Haseni yolla biraz ve biraz da Haseni yolla gireceğiz. Herkes bilir ki ये सब लोग जानते Hazreti हैं Hasan radıyallahu anhu başarıya ulaştı. जो कामयाबी O हासिल की barış ile idi ve Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anhu başarıya ulaştı. उन्होंने जो कामयाबी O हासिल da şehadet ile ulaştı. वो शहादत से हासिल की। बस Demek ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlatıldı. Nizamuddin'in yarına cemaat ulaşacak. जमात पहुंचेगी Ancak तो सही, biraz sevgi ile ve barış ile ve bazı yerde şehadet vererek eğer aramızdan birisi zannediyorsa ki ये समझता है barış olmadan ve sevgi göstermeden bu cemaat ilerleyecek, ये सिलसिला तरक्की o करेगा, yanlış yapıyor. तो वो भी गलती करता है। Eğer birisi zannediyorsa और अगर कोई ये शख्स ये समझता ki है özveri कि बगैर कुर्बानियों, vermeden, शहादतों के yapmadan ve şehadet vermeden bu cemaat ilerleyecek diye düşünüyorsa o da yanlıştır. Bazen barışa doğru gitmemiz lazım olacak ve bazen Hüseyin'i yola girmemiz lazım olacak. इख्तियार करना, Bunun anlamı şudur ki जिसके माने ये biz है düşmanın önünde कि öleceğiz. हमने दुश्मन के सामने मर Ancak जाना onun है, sözünü kabul मगर etmeyeceğiz. उसकी बात नहीं माननी। Bu her iki yol bizim için ये mukadder दोनों तरीके हमारे kılınmıştır. लिए मुकद्दर हैं। Ve yalnız Mesih'in davranışı bizim için mukadder değil ve Mehdi'lik davranışı da bizim için mukadder değil. Bir aradaki bir yol var ki o yol üzerinde mutlaka yürümeliyiz. पड़ेगा Bir üstünlük olacak एक गलबा barış ve होगा sevgiyle सुलह और मोहब्बत और ve प्यार bir के साथ, üstünlük olacak और एक özveriyle. गलबा होगा कुर्बानियों के Ondan साथ। sonra cemaat Nizamuddin'in evine girecek निजामुद्दीन के घर में ve दाखिल başarıya ulaşacak. होगा और उसे कामयाबी हासिल होगी। Ve her iki yolun örneğini और इन दोनों बातों का biz नमूना bugünlerde görüyoruz. आज हम देखते Cemaat Cemaat- üyeleri bunu हैं, gösteriyorlar. जमात दिखा रहे हैं। Barış ve sevgi mesajı dahi bizim tarafımızdandır ve din uğruna özveri dahi cemaat ilerlemektedir, vermektedir, ileri sürmektedir. Sonra kendisi फिर आपने bir yerde dedi ki Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir ilham indi ve gösterildi ki aynı ilhamın bir zikri vardır. मजीद थोड़ा सा जिक्र है। Mübarek caminin yanında bir ev vardır. Biz o evde इसमें हम Mirza Nizamuddin'in evi vardı. Biz orada
bir Haseni yolla, bir de Hüseyin'i yolla, biz ona gireceğiz. और कुछ हुसैनी थे। Birçok insan hayran idiler, bunun बहुत anlamı हैरान nedir? थे कि इस्लाम का मतलब क्या है। Hazreti Müslim diyor ki ben kendim Mesih Maud दूसरा Aleyhisselatü फरमाते हैं कि मैंने Vesselam'dan खुद duydum. हजरत साहब से सुना है, हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Diyordu से। ki ben bilmiyorum आप फरमाते bu ilhamın मालूम anlamı नहीं nedir. कि इस इल्हाम Ancak का क्या मतलब है, zamanında bunun लेकिन वक्त anlamlar पर माने açılacak. होते हैं। Hazreti Müslim o diyor ki हजरत Mesih मुस्लिम Maud Aleyhisselatü फरमाते हैं कि Vesselam हजरत मसीह मौद o çağda अलैहिस्सलाम ने उस जमाने में kendisiyle birlikte bir जबकि tek आपके insan साथ एक भी yoktu. आदमी न Dediydi था, ki Allah-u Teala bana haber फरमाया था vermiştir. कि खुदा ताला ने मुझे Senin खबर दी cemaatin है o kadar कि तुम्हारी ilerleyecek ki जमात इस कदर तरक्की diğer करेगी kavimler, dünyanın कि diğer बाकी kavimleri तमाम öyle दुनिया kalacak की ki sanki इस तरह रह जाएंगी जिस तरह nasıl आजकल eskiden पानी खाना बदोश पानी है। हम gezici जो रोज insanlar अल्लाह ताला oluyor. की Biz Allah-u Teala'nın yardımının ki yepyeni manzaralarını नए से görüyoruz. नए नज़ारे देखते हैं। İnşallah Teala öyle bir İnşallah gün bu dahi gün gelecek ਜ਼ਰੂਰ ki bu आएगा manzaraları da biz जब ये नज़ारे göreceğiz भी नजर ve biz आएंगे और हम o kadar ilerleyenler olacağız करने ki वाले होंगे जमातें diğer होंगी insanlar, कि दूसरे diğer लोग kavimler दूसरी कौमें küçük बिल्कुल haysiyete sahip मामूली olacaklardır. सी होंगी। Ancak Lekin bizim kendi içimizde ve हमें kendi अपने अंदर nesillerimizde dahi और अपनी नस्लों के अंदर भी dinin ruhunu दीन की üflemeye रूह को फूंकने muhtacız. की जरूरत है, Üflemeliyiz ki Allah-u Teala onun vasıtasıyla bize bu manzaraları göstersin. Her nerede yardımlar olursa orada muhalefetler dahi olur. मुखालफतें भी Ve daima और peygamberlerin हमेशा से cemaatleri अंबिया की ile जमातों böyle के साथ olur. इस तरह होता है। Ancak bu Lekin muhalefetler ये मुखालफतें korkutmazlar. हौसला नहीं करती, Aksine imanlarını उनके ईमान kuvvetlendirirler. को मजबूत करती, İmanlarının artmasına ईमान sebep में olurlar. इजाफे का बायस बनती है। Birkaç gün önce Rabbata चंद दिन हुए Tarik-i Rabbah Cedid'in में bürolarına ve Ziyaul तहरीक İslam जदीद दफातर और matbaamıza दारुल इस्लाम प्रेस hükümetin, पर हुकूमत के emniyetin belli खास şubeleri, इदारे जो o da terörizm aleyhinde bir polis şubesidir. Terörizm ile savaşmak için ve onu sona erdirmek için kurulmuştur. Onlar saldırdılar ve 2 mürebbimizi और दो ve birkaç çalışanı görevlileri götürdüler. Bunun üzerine Rabbatan bazı kimseler bana mektup yazdılar. मुझे खत लिखा Onlar arasında kadınlar dahi vardır. जिनमें औरतें भी शामिल हैं। Biz bunlardan korkan değiliz. बातों से डरने वाले नहीं, Bizim imanlarımız daha da kuvvetlenmiştir. Kuvvetliyiz ve daima kuvvetli oluyoruz bunları görünce. ये Ve वाकया देख biz her zorluğa karşı göğüs gereceğiz. मुकाबला करेंगे Mukabele edeceğiz. Ve özveride bulunacağız. और कुर्बानी देंगे। Bu ruhtur. यही वो रूह Bir है müminde olmalı. जो मोमिन में Bu होनी चाहिए। bunlardır ki bunlar hakkında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Siz ने फरमाया, mutlaka bunu yapmalısınız. हम लोगों को करनी पड़ेगी। Yüce Allah'ın sözleri अल्लाह ताला के वादे ve birçok yardımların manzaralarını biz ताईदात के görürüz. नज़ारे हम देखते हैं। Şüphesiz son zafer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinindir. की है। Muhalefetler olurlar मुखालफतें तो होती हैं ve olacaklar da. और होंगी। Bu zavallılar dahi, bu saldırganlar, रेड करने वाले थे, saldırıya geçenler, onların en fazla korkuları ve terör Ahmedilerden terör görüyorlar. Çünkü Ahmediler derler ki Allah-u Teala'nın korkusunu yaratın kalbinizde. Allah-u Teala'nın अल्लाह ताला के Allah'tan korkuturlar Ahmediler ve derler ki Yüce Allah'ın cezasından की पकड़ से sakının ve ondan korunun. और इससे डरो। Ondan korkunuz. Ve bunların yanında Ahmediler bu gibi sözler nasıl söyleyebilirler? ऐसा नहीं कर सकते। Bunlar bizi Allah'tan mı korkutuyorlar? अल्लाह ताला से डराते हैं। Bundan daha büyük इससे बड़ा terörist kim olabilir ki? Bizi Allah'tan korkutuyorlar bunlar. Onun için bunları yakalayın ve bunları sona erdirin. पकड़ो और इनको खत्म करो। Yüce Allah dahi bunlara akıl versin ve bunlar bu gerçeği anlayanlar olsunlar समझने वाले हों ve ülkeyi और मुल्क को bu mollalardan Allah-u Teala korusun. Onlar asıl teröristdirler. Onlar ülkede fesat जिन्होंने yaratmışlardır. मुल्क में फसाद फैलाया Ve hiçbir can onlardan कोई भी korunmuş जान değildir. इन लोगों से महफूज नहीं है। और इस
ve polis, जो emniyet, पुलिस है, terörizmi खास yok पुलिस, etmek टेररिस्ट खत्म için करने की, bunlara Allah-u Teala cesaret उनको भी versin इतनी ki जरूरत दे कि बजाय पुरअमन barış dolu ve ülkeyi मुल्क seven से मोहब्बत करने ve वाले ülke yasasına riayet मुल्क के eden कानून की Ahmedileri पाबंदी करने वाले yakalayacaklarına अहमदियों पर हाथ डाल öyle insanlarla savaşsınlar ki लोगों से onların जंग करें, उनको ellerinde जिनके हाथों insanların canları dahi korunmuş değildir ve onlar ülkenin kökünü kazıyorlar, कोशिश में लगे हुए हैं kazmaya çalışıyorlar ve जो वो लोग भी onlar ülkeyi her iki yolla, her iki elle sövüyorlar, अहमदियों को दुआ करनी चाहिए parayılıyorlar ve Ahmediler dua etsinler ki Allah-u Teala Pakistan'ı korusun ve bu zalimlerin zulmünden korusun. Özveriye gelince Ahmediler veride bulunacaklar ve Allah-u Teala bunun meyvesini çabuk verecek. Aynı şekilde Alcerya'da dahi Pakistan'da Ahmediler üzerinde çok zulüm yapılmaktadır. Allah-u Teala onları dahi korusun ve onlara sebat versin. Oradaki hükümete dahi akıl versin ki onlar dahi bu Ahmedilerin gerçeğini anlayanlar olsunlar. Bunlar barışsever ve yasaya bağlı olan kimselerdir. Suçlanıyor ki biz hükümet aleyhinde fesat çıkartmak istiyoruz. Halbuki dünyanın hiçbir yerinde hiçbir Ahmedi hiçbir zaman ülke yasasıyla savaşan değildir ve hükümete karşı savaşan değildir. Biz daima barış sever ve sever ile kalan insanlarız. Evet, bunun içine biz özveride bulunmak gerekirse biz yapacağız. Özveride bulunacağız. Tekrar ben Müslim Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın referansına geri geliyorum. Diyor ki Mesih Müslim Maud, ikinci halife dünyada en büyük tehlike uysal kimselerden olur. Pencapça'da der ki bir deyim vardır. Yani en büyük muhalefet akrabalardan olur. Çünkü onlar tahammül edemezler. Ki onlar içinden birisi ayağa kalkarak dünyada büyüklük elde etsin. Onun önünde her bir küçük bir karış toprak için savaşırlar. Onlar nasıl tahammül edebilirler ki bütün dünya ona gelsin? Onlar bütün kuvvetini kullanırlar ki ona baskı yapsınlar. Hatta çaresiz kalanlar, bir şey yapamayanlar dahi şu yahut bu şekilde kendi kalplerinin kinini atıyorlar. Birinci halife radıyallahu anh diyor ki Şahpur şehrinin reislerinden birisi Han Bahadur lakabını aldı. Bir reis vardı. Han Bahadur lakabını elde etti. Aynı aileden bir kadın, çok fakir bir kadın idi. Kendi oğlunun adını Han Bahadur koydu. Ona soruldu ve ne yaptın sen? Bu isim koymanın anlamı ne? Dedi ki ben bilmiyorum, benim oğlum büyüyünce ne olacak? Fakat insanlar diyecekler nasıl onun ortağına diyorlarsa ona dahi Han Bahadur diyecekler. Demek ki başka bir şey yapamayanlar isim takarlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi iddiada bulunduğu zaman kendi akrabalarından dahi adamın birisi imam olduğunu iddia etti. Ortaklar, akrabalar dediler ki siz iddiada bulundunuz ve insanlar size dikkat ediyorlar. Ben de imam olmayı iddia ediyorum. Hz. Müslim Maud Farsçanın bir özünü ileri sürüyor, deyimini. Herkes kendi gücüne göre düşünür. Fikre herkes bakadri himmete ust. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle bir iddiada bulunmuştu. Ben bütün dünya için hakem olarak gönderildim. Ve küçük yerdeki insanlar değil, büyük krallara dahi farzdır ki bana tabi olsunlar. Ancak ona ortak olanların yalnız ad
akrabaları gibi bir şeydi. Onun bir akrabası iddia etti ki ben çöpçülerin imamıyım. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam iddia etti. Şuraya kadar yazdı ki İngiltere kralının dahi farzdır ki bana inansın. Bizde kendisi yazarak o zaman kraliçeye gönderdi. Ona mukabil çöpçülerin imamı olduğunun iddia edenin durumu böyleydi. Buraya gelince savcı ona sordu, başkomiser sen bir iddiada bulundun. Hayır, ben öyle bir iddiada bulunmadım. Bunlar yalan raporda bulundular. Demek ki ortaklar en fazla muhalefete bulunurlar. Özellikle akrabalar çok muhalefet ederler. Ve bundan dolayı her caiz yahut caiz olmayan yollarla zarar vermeye çalışırlar. Bunun zikrini yaptıktan sonra diyor ki bizim birçok akrabamız vardır ki onlar Ahmedi'den dolayı bizden kesildiler. Şu bakımdan değil ki biz onlarla görüşmek istemiyoruz. Şu sebepten dolayı onlar bizimle görüşmek istemiyorlar. Biz kendi ailemizin akrabalarından küfür duyardık. Bizim yengemiz daha sonra Ahmedi oldu. O bize küfür ederdi. Ben hatırlıyorum. Bir seferinde ben o zaman 6-7 yaşında olacağım. Ben merdivenlerden yukarı çıkıyordum. Bana baktı. Sık sık dedi ki karga nasıl ise onun oğlu da aynı şekildedir. O kadar tekrarladı ki ben onu ezberledim. Eve gidince dedim ki bunun anlamı nedir? Dediler ki senin baban nasıl kötüyse sen de oğlun dahi aynı şekilde kötüdür. Diyor ki Kadiyan'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a boykot yapıldı. Evine giderek orada hizmet yapmayı mani oldular. Ve çöpçülerin çöp yapmaları, temizlik yapmaları men edildi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabaları, dayısının oğlu Alişer, bütün bunlar birçok eziyete bulunurlardı. Diyor ki bir seferinde Gujarat'ın bir bölgesinden 7 kardeşidiler, Kadiyan'a geldiler. Ve bahçeye gittiler ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bahçesiydi. Onu görmeye gittiler. Diyor ki yolda bizim bir akrabamız orada bahçe yaptırıyordu. Ona sordu nereden geldiniz ve niye geldiniz? Bu misafirler Gujarat'tan gelenler dediler ki biz Gujarat'tan geldik ve Hazreti Mirza Bey için geldik. Dediler ki bakın ben onların dayısının oğluyum ve ben iyi biliyorum. Bu böyledir ve şöyledir, bu böyledir. Onlardan birisi diğerlerinin önündeydi. Onu yakaladı ve kardeşlerine dedi seslendi ki çabuk gelin. O üzüldü. Ahmedi dedi ki ben seni dövmeyeceğim çünkü sen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabasısın. Ben kardeşlerime senin çehreni göstermek istiyorum. Çünkü biz duyardık ki şeytanı görmek mümkün fakat bugün biz gördük ki o sensin şeytan. Sonra diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlatıldı. Senin dışında bu ailenin nesilleri kesilecek. Muhalefetler olduğu her şey yapıldı fakat Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a teselli verdi. Senin nesil senden ilerleyecek ve diğerlerin hepsi kesilecek. Aynısı yaşandı. Şimdi o aileden yalnız öyle insanla bakidir ki Ahmediye cemaatine girdiler. Ve diğerlerin hepsinin nesilleri yok edildi. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiada bulunduğu zaman bu ailede 70'e yakın erkek idi. Şimdi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bedensel yahut manevi evladı olanlar dışında o 70 arasından bir tek erkeğin evladı yoktur. Halbuki onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini yok etmek için bütün çabalarını sarf ettiler. Ve en mümkün olduğu çabayı sarf ettiler. Neticesi ne oldu? Şu ki kendileri yok oldular ve onların nesilleri dahi yok oldu. Bu dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun çok yüce bir delilidir. Sonra Tayi sahiba
ताई साहिबा की yengesinin वाकया biyet बयान फरमाते हुए meselesinden bahsediyor. Bazı gaybi haberler निशानात küçük olurlar zahirde. ज़ाहिर गो छोटे Fakat होते onların durumunu düşünürler üzerinde onlar içinde birçok öyle şeyler olur ki onlardan imanları artar, बहुत इजाफा होता है. kuvvetlenir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir ilhamı vardır. Müslim o diyor ki आप ben dün ondan onu öğrendim. मुझे कल ही हुआ है. गो वो Ferd ve onun durumu hakkındadır ve içinde birçok gaybi haber vardır. Birçok arkadaş dediler ki onlar eskiden biliyorlardı. Fakat ben dün öğrendim. मगर मुझे कल ही मालूम हुआ है. Dün Tayi sahibanın vefatı ताई साहिबा की zamanında वफात के वक्त Şeyh Yakub Ali yengemizin vefatı zamanında Şeyh Yakub Ali dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eski bir ilhamı vardır. Tayi ay yenge geldi. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yengesiydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın abisinin karısı. Dedi ki eski bir ilham vardı. Tayi ay yani yenge geldi. Eski Ahmediler anlatıyorlar ki bunun anlamını biz anlayamıyorduk. Birisi bir şey diyordu ve birisi başka bir şey söylüyordu. Fakat birisi doğru dürüst bir anlamı bu olabilir ki öyle bir kadın ki tayi olsun, yenge olsun, o gelsin. Gelmenin iki anlamı olabilir. Birisi yaklaşmak yahut ikincisi cemaate girmek. Boş gelmek bir gaybi haber olamaz. Çünkü akrabalar mutlaka gelirler. Biz de bütün büyük zatlar dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yengesine Tayi derlerdi. Yani onun adı Tayi olmuştu. Yenge olmuştu. Cemaatlerimizin eserlerini okuyanlar bilirler ki Muhammedi Begum'un gaybi haberi zamanında en büyük muhalif idi bu Tayi, bu yenge. Çünkü ailenin en büyüğüydü o zaman. Ve gaybi haber dahi onun kız kardeşinin kızı hakkındaydı. Onun için ailenin lideri bakımından o zaman buna mani olmak istiyordu. Cemaatin adı kötüye ailemizin adı kötüye çıkacak diye buna karşı çıkmayı farz görüyordu. Onun büyük bir göreviydi ki karşı çıksın diye düşünüyordu. Müslüman diyor ki kadınların fıtratı bakımından büyük kadın için onur ve aile ve kârı bütün dünya ve siyasi ve diğer durumlardan daha önemli sayılır. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Mesih oluşu iddiası onun yanında, Tayi yanında o kadar önemli değildi. Ki ailenin nuru daha fazla önemliydi. Büyükler için küçükleri tabi olmak küçüktür ve Mesih Maud Aleyhisselam Tayi'den küçük idi. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam terekeye dahi girmemişti. Yalnız yemeği Tayi'nin evinden giderdi. Onun için o Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ihsan eden birisi sayardı. Kadınlarda bu kendiliğinden böyle bir his olur. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a kendisine muhtaç sayardı. Zannetmezdi ki terekesini almamıştır ki hepsi elindedir. Yalnız ben ona yemek veriyorum diye ve onun masrafını üstleniyorum diye kendi bana muhtaçtır ve ben ona ihsan ediyorum diye düşünüyordu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Arapça bir şiirinde diyor ki Lufazatul mavaide kana okuli vasirtul yoma mit'amal ahali. Bunun anlamı şudur. Bir zaman vardı ki ben diğerlerin çöpler üzerinde yemek yerdim. Artıları üzerinde. Şimdi Allah-u Teala öyle bir şan bana vermiştir ki binlerce insan benim soframda yemek yiyorlar. Bu şiirde bu olaya dahi işaret vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın terekesi ayrı değildi. Abisinin elindeydi. Ve his dahi yoktu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam. Babası hatta derdi ki bu terekeyi koruyamaz. Bu durumda Tayi sahibinin iman etmesi pek zor idi. Daha sonra iman etti. İnandı. Müslüman diyor ki delil ve din bakımından değil, aile bakımından bütün bu arka planı beyan edildi. Çünkü onun yanında her ikisinin durumu malik ve hizmetçi idi. O kendisini malik sayardı ve Müslim Aleyhisselatü Vesselam el-Yazu billah hizmetçi sayardı.
o kendisinin fakir birisi olduğunu zannediyordu. Bir şey yapmayan ve onların artıkları üzerinde beslenen. Bu durumda asla tahammül edemezdi ki o kız kardeşinin kızı ile evlensin. Evlenme başarırsın. En büyük olduğu için özellikle muhalefet yapıyordu. Muhalif idi. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalefeti çok fazlaydı. Akrabalar kendileriyle görüşemiyorlardı. Kendisi dahi onlarla görüşmüyordu. Ailelerin muhalefetinin durumu böyleydi ki annem diyor Hazreti Ammacan radıyallahu anh'a ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinde büyük bir kadın vardı. O da derdi ki Çırak Bibi'nin oğlunu birisi göremiyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hırsız gibi ayrı tutardı ve bizim ailemizin onurunu zedeliyor diyordu. O durumda düşünmek ki bu tayi Ahmedi olacak, yenge Ahmedi olacak olağanüstü bir şeydi. İnsanın kalbi değişebilir fakat şuna bakmalıyız. Durum ne diyor? Öyle bir durumda kendisine ilham geldi. Tayi geldi. Yani yenge geldi. Tayi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yengesiydi. Bundan murad şuydu ki öyle bir zamanda biat edecek ki biat alan ile tayi alakası olacak. Yenge alakası. Eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatine girecek olsaydı o zaman Bhavac geldi diyecekti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın abisinin karısıydı. Birinci halife zamanında biat etseydi kelime şöyle olurdu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinin bir kadını geldi. Fakat tayi kelimesi gösteriyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu kendisinin halife olunca onun eli üzerinde biat edecek. Çünkü eğer kendi evladı içinden birisi halife olmuyorsa o zaman tayi kelimesinin anlamı yoktu. Diyor ki bu ilhamda aslında 3 gaybi haber vardır. Birincisi şu ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı arasından halife olacak. İkincisi şu ki o zaman Tayi hanım cemaate girecek, yenge hanım. Üçüncüsü Tayi hanım hakkında ömrü hakkında gaybi haber vardı. O da şöyle ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi yaşında 70 yaşındaydı. O zaman öyle bir kadın hakkında gaybi haber veriyor. O zaman dahi kendisinden daha büyük idi. O da yaşayacak ve kendi evladından bir halife olacak, onun biatine girecek. O kadar uzun ömre sahip olmak olağanüstü bir şeydir. İnsanın beyni bir genç için dahi diyemez ki filan yaşa kadar yaşayacak. Bu Tayi 1927 senesinde vefat etti galiba. Bir yaşlı için denileceğine. Demek ki bu çok büyük bir alamettir. Onun biat benim cemaatimde biat etmesi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın oğullarından birisinin halife olması birçok gaybi haber verdir ki 2 kelimede beyan edilmiştir. Sonra diyor ki Tayi Ahmedi olduğundan sonra vasiyet etti. Ve onun çok büyük arka planı vardır. Ben zannediyorum ki rivayetler ve hisler eski ailelerde nasıl bulunursa onları göz önünde bulundurarak bu çoğulan üstü bir değişikliktir ki Tayi hanım cemaate girince vasiyet dahi yaptı. Yalnız biat etmedi, vasiyet dahi yaptı. Önce ona muhalif idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın baba mezarlığının yerine başka yerde defnedilsin. Söz verdi. Siz aile mezarı yerine başka yerde defnedilmesin. Çünkü büyük saygısızlıktır ve ondan sonra da birkaç seneye kadar itiraz etti. Ancak daha sonra durumu böyle oldu ki kendisi vasiyet etti ve Beşti Makbara'ya mezarlığına girdi. Bir akıllı bir insan için çok büyük bir alamettir bu. Zahirde küçük bir şeydir. Bir insan hakkındadır fakat içinde doğruluğunun birçok delili vardır. Muhalefete rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında düşünüyordu ki o kendi aile mezarlığına defnedilsin fakat vasiyet etti ve şimdi dahi Behişti Makbara'da mezarı vardır, ailesinin mezarlığında değildir.
Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Delhi yolculuğundan bahsederek Müslim Maud bir yerde diyor ki insan Allah-u Teala'ya güvenen asla Allah-u Teala'nın işleri hakkında düşünemez ki onların neticesi çıkmayacak. Allah-u Teala'ya inanıyoruz. Allah-u Teala mutlaka en güzel neticesini çıkartacak. Diyor ki ben o zaman küçük idim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Delhi'ye geldi. Delhi'de hitap ediyordu Delhi cemaatine. Diyor ki ben küçük idim. Mesih Maud Aleyhisselam buraya geldi. Buradaki evliyaların mezarlarına gitti. Ve uzun zaman dualarda bulundu. Ve dedi ki ben şu bakımdan dua ediyorum ki bu büyüklerin ruhları coşkuya girsin. Ki olmasın ki bunların nesilleri bu nuru tanımaktan mahrum kalsınlar. Allah-u Teala bu çağda bu nuru onların hidayeti için indirmiştir ve dedi ki mutlaka bir gün gelecek ki Allah-u Teala bunların kalbini açacak. Onlar hakkı kabul edecekler. Ben o zaman küçük idim. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözünün etkisi hala benim kalbim üzerindedir. Onun için buranın cemaati kendi çabalarının iyi bir neticesini görmek istiyorsa Allah-u Teala'ya güvenmeli. Şüphesiz öyle bir gün gelecek ki Allah-u Teala'nın ortaya çıkarmak istediği şey mutlaka ortaya çıkacak. Kendisi Delhi cemaatinin adresine cevaben bu kelimeler söylediydi. Bugün dahi Delhi cemaatinin görevidir ki hikmetle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını ulaştırsınlar. İnşallah Teala orada gösterişler bakımından orada çok hızlanmıştır tebliğ işi. Fakat Müslümanlar tarafından muhalefet vardır. Onun için onlara dahi bu mesaj göndermeliyiz. Ve bütün bunlarla birlikte en önemli şey budur ki duadır. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Sonra aynı teselsülde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir rüyasından dahi bahsetti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam keşfte gördü. Bir kanal vardır ve üzerinde koyunlar vardır. Her birinin üzerinde bir kasap vardır. Elinde bıçak ile gökyüzüne bakıyor. Onun emrini bekliyor. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben o zaman orada dolaşıyorum. Onun yanına giderek dedim ki kul ma yâbâ bekum rabbi lawlâ duâukum. Onlar hemen kestiler onları. Onlar çırpınınca koyunlar dediler ki kasabla dediler ki siz nesiniz? Pislik yiyen hayvanlarsınız. O günlerde 70.000'e insan koleradan ölmüştü. 70.000'e yakın. Onun için eğer birisi dikkat etmiyorsa Allah-u Teala ona aldırış etmez. Allah-u Teala'nın isimleri duramaz. Onlar mutlaka olur. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Müslim diyor ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan 300 sene sonra Hristiyanlık ilerledi. Fakat bizim durumumuza bakarsak anlaşılıyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından çok önce İnşallah Teala Ahmediye cemaati ilerleyecektir. Pakistan'ın molla olsun yahut başka bir dini lider olsun yahut dünyadaki güçler olsun. Allah-u Teala'nın gözünde bunların hiçbir değeri yoktur. Onlar koyunlar gibi, hayvanlar gibi de insanlardır. Bunlar asla Ahmediye cemaatinin ilerlemesini durduramazlar. Ancak bunun için yalnız muballiklere biz güvenemeyiz ki onlar tebliğ yapsınlar ve Ahmediye cemaatini yaysınlar. Eğer bunun parçası olmak istiyorsak ve olmalıyız da o zaman biz dahi kendi dualarımıza dikkat etmeliyiz. Dikkatimizi ona çevirmeliyiz. Kendi maneviyatımızı çoğaltmalıyız. Allah-u Teala ile olan alakamızı çoğaltmalıyız. Yahut yaratmalıyız. Bunlardır. Ahmediye cemaatinin muhalefetini dahi sona erdirecek. Bu Ahmediye cemaatinin ellemesine dahi bizi ortak edeceklerdir inşallah. Allah-u Teala bize bu makam nasip eylesin. Namazdan sonra ben bir gayb cenazesini kıldıracağım. O
जो Sufli Zafer Ahmed Endonezya'daki muballiğinde 8 Kasım günü 8 नवंबर को kalp krizi geçirerek vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. वफात हुई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना 71 yaşındaydı. 71 साल की उम्र थी। 18 Ağustos 1945 1945 senesinde Padang'da Sumatra'da doğdu. Babası Zeni Dalan 1923 senesinde Hz. Müslim Maud radıyallahu teala'nın eli üzerinde biat ederek cemaatimize girdi ve o daha iki gençle birlikte Sumatra ve Java'da cemaatin için tebliği merkezleri kurdu. Böylece Endonezya'nın babası ilk muballiklerden idi. Zeni Dehlan'ın 3 oğlu vardı. Sufli Zafer Ahmed'i vakfettikten sonra Cami Ahmediye Rabbah'a gönderdiği bilgi edinmek için Sufli Zafer Ahmed 17 Temmuz günü Rabbah'a gitti. 11 sene aşağı yukarı Rabbah'ta kaldı. Cami Ahmediye'de bilgi edindi. Ve 1974 senesinde camiadan oradan çıkarak mezun olarak Endonezya'ya geri döndü. Orada birinci sefer Kalimantan yerde oldu. Sonra West Java regional murabbi olarak görevini yaptı. Sonra East Java ve Papua'da görev yaptı. 1985'ten 87'ye kadar Jambi ve daha sonra Şimali Sumatra'da görev yaptı. Kuzey Sumatra'da. Daha sonra Cami Ahmediye'de fıkıh öğretiyordu. Burada terbiye şubesinin o mubaylerin müdürü oldu. Daha sonra regional muballik olarak görev yaptı. Endonezya'nın değişik bölgelerinde birçok cemaat kurulmuştur. Ve birçok camileri de yapılmıştır. Endonezya dilinde birçok kitap yazdı. Felsefe-i zekat, Allah-u Teala'nın yolunda özveri, cenaze, İslam'da cihadın anlamı. Bu 4 kitap yazmıştır. 2001 senesinde emekliye ayrıldı, hastaydı, hilafeti çok severdi, çok büyük itaat hissi vardı, çok ihlas sahibi bir hizmetçisi biriydi. Karısı dışında bir kız ve 2 oğlu vardır. Allah-u Teala hepsine Ahmediye cemaatine üzerinde bağlı kalsın ve babaları gibi hayırda ilerlemeleri ve vefa göstermeleri nasip eylesin ve ameli Ahmedi haline getirsin hepsini. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر